matondo matondo mingi batata ba mama bana somi amboka kongora pesi bino yenge kieno ba o balanda ka profete Mahomet na pesi bino salam aleko ba o ya Yesu Kristo na pesi bino shalom ngai leki na bino kulutu na bino na komba mbuta toko mfumu ka kongo ya totela tozali bel bien wapi esika tozali na mbanza kongo na kanisa lolenge bokoki komona bino moko awara epai ne pai mboka agitation zali partout cela veut dire ya une quelque chose nini tozali nango ezali mokolo oyo tubungisaki ya ya kempavita kasi bana na kongo balobaki kete esengeli tozonga penza na bokoko na biso wapi esika tozongi na bokoko na biso bomoni kete agitation zali toleki mbango apo na kolakisa bino kete ndenge nini makambo ezali koleka kati na mboka na mbanza kongo non comment report losako bana soma mboka kongo ngai leki na bino kulutu na bino na komba ya mbuta toko mfumu ka kongo dan totela wapi ngai moko personne selengaki ngai na kita kati na mabele ya mbanza kongo wapi otobiso tubengi terre sainte na biso bayindo me pora koleka boye esengelaki kete na luka na moni bandeko nanga na musika o babengi ya bundu dia kongo bede kansikle yanga bitika na leka boye tena singa kozwa bango maloba na yeba pona moni bato agitation zali kati na ville ya mbanza kongo me tika na pesa nano ndeko nanga na zali na ye awa na liboso mbuta yenge kyako kadi ambuko mwana kongo tete kabaka povaka kisunzula luvina mat ngeta bonso bona fuketo ka sala bakulu beto teke la ngiza ba minele munse yayi kongo budi akala kongo mwana kongo teke la kabaka mpova yandi bina mani mukisunzula vova nkumbo andi luvila la seye ngudi vazimu na sikavana yenge mono ntela mane vantari se eno nkumbo amine kembi kisadiza ngudi ami vuilu mulu vila lwa mpanga sedi ami vuilu mulu vila lwa kindamba idina mono mpanga eno ngena mwe mpanga ndamba yenge kieno mutatu kya mase ngeta matondo mbuta karibungi siri baba mbanza kongo tumuone bantu babengi tamona bosu kuna kwa yelele batu tuzolele tuzaya kinkinzi lunanga wamu na mdi atubokele muntinu tinu munzake za zonsu ngati wotuisa munto tu wa mbanza kongo kidi ambu lunanga diao dia pwe na kibene munto tu wa mbanza kongo ingeta bosu butu zaidi diovo mbanza kongo imbanza akimfumu keto pamindele bubalua kama mbanza ya hii bayo kama vata ye bantu vakala ye mwana nkentu mosi ntumwa yi mosi ya fila tata nzambi mukwiza avutu la kanda ya kongo vakiandu kianzitu su wakala mkumbu ya yaya vita buna yandi wa yoko wa mulumbu kianzole mungonda ya nsambodia mvu wafunda di mosi nkama sambodia lusambodia samba nu idia ubeto tuluaki di mkwiza sani sinabakulu beto mkwiza avutu la matondo inkinzi wa mfuilu wa yaya vita kimpa ukutuluaki sivafulu kiaki matondo bo wambu ngeti mona gatu kakabede kage nanga vavangatu hoyi menomba mulu na baba katu nkinzi wa uka wena kaka wabundu ya kongo ko wena nkinzi wa ndombe za zomunza ya mvimba twena vava sitwakala vava ye mabundu mampila mumpila bantu babotu ni sitwakala baba mpila yai ndombe bati kidi sika maye mona kedika idina bwabu vava unu kya kiki na kala njibululu tuizi di mukuza bieka fulu bia bibian longo ivava vana vyoke la nkinzi una yanti ka unu kya kibana vana palestra bosi mbazi sitwa diata mbanza ya isi ya nikuka vusindwa vutu ka vava silwa mona nkangu wena mubifulu bya mpila mumpila umenilwa kila ka watombo keleko nkangu si watombo ka si watombo ka pasi votu wa sani sina ya ya vita unu minkunga mia nkembo si mia kala vava zingimbu julu za ngolo nkinzi wa nene beni unakala vafulu bya mpila yae matondo mbuta babu tumuenevo lotigatika sangara wao karibu bosu bovulanga bo mpeve ya mika mambo yao ngeta beto tena vambu kumbanza ya ngola mpeve ya mika memba tuna ya mabundu mamonzo no tuna kimvuka cha mviba baboke langa kimvuka cha kara kyo keti yonzi kama bundu mamo masaji mavuvi langa nkuma mfumu kimbangu mabundu mamonzo no kimbangiste sima untoko aseka dekabe vuva mu mamoto ni wavudu vava vambanza ya mbanza kongo tuena ye makumole ye ndambu ya mabundu tunasanga na vafulu kiaki ngeta kajambu kukaka tutondele ngeta mwono pe tondele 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 tata maneno salu kia mbote ye bika lusaku mwono la batata mpungu tulendo lwasiki la mubenu musalu kilo tisala bondi ya mbuta sangi Bom dia. Como está a saúde?
A saúde está muito boa. Olá, para não achar de surpresa, aqui é uma equipa de reportagem RMS TV. Uma equipe de jornalista qualificado para poder colher informações com exatidão concernente a Nzila Congo. E nós descobrimos que o Papa Sangue tem muito conhecimento sobre Nzila Congo. Por favor, Papa, queira nos dar mais informações sobre isso? Ok. Segundo a minha cultura, não me permite de tomar a palavra à frente das pessoas sem, portanto, se apresentar. Então, ele cunde de Muzolangangu e Lendo. Mono kumbwa mene sangi wa vanga dio mfuma tsamba kana mwana laza savo ngena kesa mubundu dia Kongo nzila Kongo ifo mubundu dia Kongo assim queria dizer que sou do clã sangi do clã tsamba kana e sou filho do laza esse é o clã do meu pai. Então, o meu nome chama-me Sangue Wavangadio. Ouvi a questão que você me deu, conhecimento, sim, estamos lá, porque em Kikongo sempre falamos que Malongi, Longa Sana, assim, ainda continuamos a aprender sobre o Nzila Congo. Agradecemos. Qual é a importância na sua chegada cá em Banza Congo? Que importância isso tem em Banza Congo? Claro que sim, hoje acho que estamos vestido numa t-shirt que tem foto de Yaya Vita Kimpa. Quer dizer que se aproximamos aqui no Banza Congo, saímos de Luanda, para vir comemorar e a morte de Yaya Vita Kimpa no dia do 2 de julho. Obrigado. Banza Congo pode comparar com quem na sua vida? Banza Congo. Banza Congo, só que porque estamos a falar em português, vai pensar que é tipo alguma coisa de nada. Portanto, que Banza Congo é uma palavra, é um nome que Congo quer dizer Banza a Congo. Quer dizer, Banza é a cidade e Congo é o Deus. Quer dizer, é a cidade de Deus. Então, imagina em todos os sítios que os Bakongo têm, ou todos os sítios africanos têm, tem só um sítio que foi chamado a cidade de Deus, em Banza Congo. Então é uma cidade muito importante, significa muito importante nas nossas vidas. Muito obrigado, Sr. Sangue. Agora outra pergunta ainda que não se cale. Qual é o projeto que tens depois de ter chegado cá em Banza Congo? Que projeto tens depois dessa missão ou então esse evento ter passado? Que projeto tens? Ingeta, eu acho que, na verdade, eu sou Kessa Munzila Congo e tenho uma missão, quer dizer, de repetir tudo que o Longi veio, profetizado pelo Senhor Kimbangu, tudo que ele ensinou, e nós, quer dizer, aprendemos isso e continuamos a ensinar os outros que ainda não sabem de nada. Esse é o meu objetivo principal. Agradecemos. Estou a ver que tem muita ânsia em exibir a sua cultura. Tem muita ânsia mesmo em exibir essas crenças. Mas uma pergunta ainda prossegue. Que conselho tem para com os jovens no que tange, por exemplo, a divulgação rapidamente e urgente nessas pessoas também para ver se adirem essa crença também? Sim, eu vou dizer que acho que eu te ouvi falar da crença. Queria retificar um pouco, porque normalmente nós não temos a crença, mas não temos, aprendemos para ter o conhecimento. E aquele conhecimento é muito importante, porque segundo a nossa luta é a libertação da terra negra. A libertação, como que podemos libertar aquela terra segundo aqueles ensinamentos que estamos a aprender? Quer dizer, temos três faculdades, ou três atributos de Deus.